Herzlich willkommen! Hallo, liebe Leute! Sejam bem-vindos. Hier sind wir wieder. Estamos aqui de novo. Wir sind jetzt hier über Zoom und parallel auch über YouTube. Estamos aqui no Zoom e depois, paralelamente, ainda no YouTube. Es ist der Pfingstwochenende Então, é o fim de semana de Pentecostes. und natürlich ist es ja auch dann das Thema für heute. Então, esse vai ser o assunto para hoje também. Und so, dass wir uns auch da immer wieder Gedanken machen müssen, was das auch für uns bedeutet. Então, nós temos que refletir a respeito disso, o que significa para nós. Und so möchte ich dann zum Beginn ein Gebet machen. Então, quero começar com uma oração. Ja, danke Gott für dein Wort. Obrigado, Senhor, pela tua palavra. Dass du dein Wort hast aufschreiben lassen durch den Heiligen Geist. E tu deixastes que tua palavra fosse registrada através do teu Espírito Dass du Santo. Menschen gebraucht hast, Geist Gottes, um das Wort Gottes aufschreiben zu lassen. Que tu usastes pessoas para escrever a tua palavra. Und danke, dass wir auch dein Wort, Gott, lesen können durch den Heiligen Geist in unser Leben. Obrigado porque nós podemos ler a tua palavra através do Espírito Santo. Dass dein Geist das Wort lebendig macht in unser Leben. Porque a tua palavra deixa o teu Espírito deixa a palavra vivificar em nosso meio, Und na so nossa bitten wir vida. auch die Leitung deines Geistes für diese Zeit, die wir jetzt zusammen haben werden. Assim pedimos a direção do teu Espírito Santo para nós, esse tempo que vamos ter juntos. Und wir beten in den Namen Jesu Christi. E nós oramos em nome de Jesus. Amen. Amém. Ja, so ist es. Wir würden gar nichts verstehen können oder richtig verstehen können, wenn wir nicht den Geist Gottes hätten. Nós não poderíamos ouvir nada se nós não, ou entender a palavra de Deus se não tivesse o Espírito Santo. Es gibt Menschen, die Bibel lesen als Geschichte, aber die kriegen keine Offenbarung von dem Wort Gottes in ihrem Leben. Tem pessoas que lêem a Bíblia como uma história, mas não têm revelação de nada de Deus em suas vidas. Und wir wissen aus Erfahrung, E nós sabemos por experiência wir können eine Textpassage schon zum 50. Mal lesen, ja? que a gente pode ler um texto 50 vezes, pela 50ª Und es vez. wird immer wieder eine neue Offenbarung sein in unser Leben durch den Geist Gottes. Sempre vai ser uma revelação nova do Espírito Santo de Deus em nossas vidas. Und der Geist Gottes hat uns auch von unserer Schuld und von unseren Sünden überführt. E o Espírito Santo, ele também nos convenceu do nosso pecado, da nossa culpa. Ja, und so wollen wir dann auch hier in den Namen Jesu Christi unseren, Online-Gottesdienst feiern. E vamos agora celebrar em nome de Jesus o nosso culto online. Und deswegen wollen wir jetzt auch gleich weitergehen, indem wir Gott loben und preisen. E vamos continuar agora já com louvor e adoração a Ja, der Deus. Geist Gottes hat uns unsere Augen aufgetan, dass Gott heilig, heilig, heilig ist. O Espírito Santo de Deus, ele abriu os nossos olhos para vermos a santidade do Senhor. Dass wir geöffnete Augen haben für seinen Reich, für das Reich Gottes. Que nós temos os olhos abertos para o seu reino. Und wenn wir das alles betrachten und sehen in den Augen des Glaubens, können wir gar nicht still bleiben. E se nós olhamos isso tudo pela visão da fé, nós não podemos ficar quietos. Und deswegen ist auch diese Zeit, wo wir einfach auch unseren Mund auftun können, von Herzen auch singen und anbeten. E assim, por isso que agora nós podemos abrir a nossa boca e nós adorarmos a Deus de coração. So bitte ich, dass Tawan und Katrin in den Lobpreis, bitte. E assim eu peço que o Tauan e a Catherine agora nos dirijam em louvor. Heilig, heilig, Gott allmächtig, der war und der da kommt. Du bist würdig, du bist herrlich, wir
knien vor deinen Thron. Heilig, heilig, Gott allmächtig, der war und der da kommt. Du bist würdig, du bist herrlich, wir knien vor deinem Thron. Heilig ist dein Name in aller Welt, gnädig und gerecht ist, was du tust. Deine Wege sind vollkommen gut. Heilig, heilig Gott bist du. Santo, Santo, poderoso, que era e que há de vir. Deus da glória, és tão digno, eu me prostro a ti. Santo, Santo, poderoso, que era e que há de vir. Deus da glória, és tão digno, eu me prostro a ti. Santo é o teu nome em todo lugar, reto é teu querer de graça e paz. Tudo que tens feito é justo e bom. Santo, Santo Deus, tu és. Santo, Santo Deus, tu és. A honra, a glória pertencem a ti. O poder e o saber são teus. A honra, a glória pertencem a ti. O poder e o saber são teus. Heilig, heilig ist dein Name in aller Welt, gnädig und gerecht ist, was du tust. Deine Wege sind vollkommen gut. Heilig, heilig Gott bist du. Heilig, heilig Gott bist du. Santo é teu nome em todo lugar, reto é teu querer de graça e paz. Tudo que tens feito é justo e bom. Santo, Santo Deus, tu és. Santo, Santo Deus, tu és.
Zeige mir den Weg, führ mich zurück zu dir. Ich brauche dich. Ich will nur dich alleine. Ich brauche dich. Komm, sei ganz nah bei mir. Ich brauche dich. Ich will nur dich alleine. Ich brauche dich. Komm, sei ganz nah bei mir. Te louvarei. Não importam as circunstâncias, adorarei somente a ti, Jesus. Amém. Gelobt sei der Name des Herrn. Dankeschön. Muito obrigada. Louvado seja o nome do Senhor. Es ist schön zu sehen, wie eine Familie Gott lobpreist und anbetet. É bom ver quando uma família louva e adora a Deus. Und es ist noch schöner zu sehen, wenn Kinder sehen können, wenn die Eltern sagen, Gott, ich brauche dich. E é bom quando os filhos, crianças podem ver quando os pais dizem: Deus, eu preciso de ti. Ich habe mal miterlebt, wie die Kinder da ihre Eltern, glaube ich, zum Silberhochzeit da so Sachen gesagt haben. Eu presenciei uma vez quando filhos falaram nas bodas de prata dos pais. Das war in Hamburg, da in den 80er Jahren noch. Era em Hamburgo, nos anos 80. Eine Sache ist so hängen geblieben. E uma coisa que eu fiquei me lembrando disso. Sie haben so zu den Eltern gesagt, ja, ihr habt nicht alles richtig gemacht, ihr habt vieles richtig gemacht, aber auch nicht alles richtig. Eles falaram daí para os pais que, se vocês não vocês fizeram muitas coisas certas, mas tem certas coisas que vocês não fizeram certas. Aber was wir gemerkt haben, ist, dass ihr immer wieder Hilfe bei Gott gesucht habt. Mas o que nós notamos era que vocês sempre buscavam ajuda em Deus. Dass ihr auch eure Fehler zugegeben habt. E que vocês assumiam os seus erros. Und dass ihr auch nicht stolz oder mit ihren Meinung so einfach gesagt haben, wir sind eure Eltern und so muss es gemacht werden und so war es auch immer richtig. Ne? E que vocês não foram tão orgulhosos e disseram que nós somos os pais e vocês têm que obedecer. Dass die Kinder gesagt haben, das war für uns eine Lehre für das ganze Leben. E os filhos disseram, isso foi uma lição para as nossas vidas. Zu sehen, wie Eltern von Gott abhängig sind. Ver como pais são dependentes de Deus. Ist das nicht schön, wenn unsere Kinder das auch bei uns so sehen? Não é maravilhoso quando os nossos filhos veem isso em nós? Und deswegen, es fängt schon sehr früh an, wie wir jetzt auch da bei Melina gesehen haben. E começa bem cedo, como nós vimos agora com a Melina. Ja, also heute ist ja der Pfingstwochenende, Samstag, Sonntag und Montag. Hoje nós temos agora esse fim de semana de Pentecostes, que é sábado, domingo e segunda-feira. Es gibt so eine Umfrage hier, wie viele Leute wissen, was an diesem Pfingsttag so, was das bedeutet. Houve uma pergunta feita à sociedade se eles sabiam o que significa o Pentecostes. Also wenn man so vergleicht Weihnachten
und Ostern und Pfingsten. Quando a gente compara agora com Natal, Páscoa e Pentecostes, Weihnachten und Ostern, so 80 bis 90% konnten sagen, was das bedeutet. 80 a 90% das pessoas podiam dizer o significado do Natal e da Páscoa. Und Pfingsten waren so ungefähr um die 50%. Pentecostes, então, foi mais ou menos ao redor de 50%. Ich weiß nicht, wie oft du schon vielleicht gehört hast, was Pfingsten bedeutet. Eu não sei quantas vezes você escutou o que significa Pentecostes. Oder weiß man es noch nicht, was es richtig bedeutet. Ou talvez nem saiba direito qual é o significado. Und deswegen, auch darüber wollen wir heute ein bisschen sprechen. E nós vamos falar um pouquinho a respeito disso hoje. Es gab auch damals in Israel so 3 Wallfahrtfeste, wo alle nach Jerusalem gegangen sind. Existia em Israel tipo um procedimento de todo mundo ir para Jerusalém. Also es war Ostern, da sind die meisten immer da nach Jerusalem hochgegangen. Isso era no tempo de Páscoa, quando a maioria ia para Jerusalém. Und auch Pfingsten, da gingen die Leute auch nach Jerusalem. Pentecostes também, a maioria ia para Jerusalém. Und das Laubhüttenfest, da ging sie auch. E também na festa dos tabernáculos, eles também iam para lá. Also Ostern war so der Auszug aus Ägypten. Páscoa, então, foi a saída do Egito. Laubhüttenfest, das war der Einzug in das gelobte Land. Então, e a festa dos tabernáculos foi a entrada na terra prometida. Und Pfingsten gab es auch schon damals, es hieß dann Shavuot. E Pentecoste também tinha naquela época, que se chamava Shavuot. Und das waren so 7 Wochen nach Ostern. E isso eram 7 semanas após a Páscoa. Oder die Bibel sagt auch da im 3. Mose, Ou a Bíblia também fala em Levíticos. Also ihr sollt 50 Tage zählen, damit ihr dieses Fest feiert. E vocês têm que contar 50 dias para celebrar essa festa. Also es waren so diese 7 Wochen. Also 50 Tage sollen sie zählen, dann sollten sie dieses Shavuot feiern. Era para eles contarem 50 dias e daí era para eles celebrar o Shavuot. Und deswegen lautet eben dieser Name, das ist ein griechischer Name für das Fest Pentekostes. Ja? Então, por isso que o nome agora vem do grego, que é o Pentecostes. Für die Brasilianer und die lateinischen Sprachen ist das nichts Neues, das ist Pentekostes. Para os brasileiros e para aqueles que têm a língua latina, não é nada novo, porque é Pentecostes. Weil es von 50 kommt. Porque vem de 50. Und in Deutschland ist es Pfingsten. E em alemão é Pfingsten. Da kann man gar nicht ahnen, dass da irgendwie 50 drin ist. A gente não pode nem imaginar que tem 50 ali no meio. Und deswegen ist es auch schon so eine gute Erklärung. Pfingsten ist 50 Tage nach Ostern, nach der Auferstehung Jesu. Por isso, é uma boa explicação que Pentecostes é 50 dias após a ressurreição de Jesus, que é a Páscoa. Und die haben da, das war eigentlich so, dass sie da mit Essen Sachen dargebracht haben und geopfert haben. E naquela época era assim, com oferta de comida, eles Getreide und so weiter. Traziam colheitas. Ja, also das ist dann so ein bisschen Erklärung über das Wort Pfingsten. Então, essa é uma curta explicação a respeito da palavra do nome Pentecostes. Und deswegen da zu Pfingsten waren auch sehr viele Leute von der Diaspora, also die Juden, die außerhalb Israel gelebt haben, die waren auch da zu Pfingsten. Então, os judeus que moravam fora de Israel, eles também voltavam para Jerusalém para festejar o Pentecostes. Ja, und wisst ihr, warum wir jetzt hier so mit 2 Sprachen arbeiten müssen? E vocês imaginam agora por que nós temos que trabalhar aqui com 2 idiomas?
Und warum es oft so schwierig ist, in einer Sprache einen Gottesdienst zu machen? E por que que é difícil celebrar o culto só com num idioma? Wer ist schuld daran? De quem é a culpa? Steht auch in der Bibel, ganz am Anfang. Está escrito na Bíblia, bem no início. Das war der Turmbau von Babel. Foi a construção da Torre de Babel. Da fing die ganze Verwirrung an. Ali começou toda a confusão. Damals verwirrte Gott die Sprache der Menschen. Naquela época, Deus confundiu as línguas dos seres humanos ou das pessoas, Weil die waren eins in Sündigen. porque eles estavam unidos no pecado. Ja, sie hatten da ein Projekt, wo sie eins waren, was gegen Gott anging. É porque eles estavam unidos num projeto que era contra Deus. Deswegen, wir kämpfen nicht für irgendeine Einheit, ja, dass wir überhaupt eins sein müssen. Porque nós não lutamos para uma unidade de ser um. Man kann auch eins sein in eine verkehrte Sache. A gente pode ser unido também numa coisa errada. Und weil sie so eins waren und auch ihre Ziele erreichen würden gegen Gottes Wille, E porque eles estavam tão unidos para alcançar os seus objetivos contra a vontade de Deus, die hatten da eine Sprache. eles tinham um idioma, Alle konnten sich verstehen. todos conseguiam se entender, Eine Weltsprache. era uma língua mundial. Und ab da hat Gott dann die Menschen auseinandergebracht, indem er für weiß nicht wie viele Leute verschiedene Sprachen gegeben hat. E ali Deus então separou esse projeto através de dar um monte de línguas. Stell mal vor, die Bauleiter, die haben jetzt da Kommandos gegeben und die meisten haben jetzt nicht mehr verstanden, was sie machen sollten. Imagina, os engenheiros líderes de construção, eles davam suas ordens e ninguém entendia mais o que eles falavam. Und ich denke, dass sie sehr erschrocken waren, dass sie jetzt nicht mehr verstanden haben, einen dem anderen. E eles devem ter se assustado porque não estavam mais entendendo um ao outro. Die haben wahrscheinlich gedacht, die haben den einen angesprochen und der hat nicht verstanden, der hat eine andere Sprache gesprochen, der hat gedacht, der spinnt, ja. Quando falava com o seu colega ali, falava no idioma, daí ele respondia numa outra coisa que não dava para entender. Das ist auch ein Wunder, was Gott gemacht hat, ja. Foi um milagre que Deus fez, Die Menschen zu verwirren mit so vielen Sprachen. de confundir as pessoas com tantos idiomas. Und das Salat haben wir heute auch, ne? Dass wir so viele Sprachen haben. Então, a salada nós temos agora aqui, que nós temos tantos idiomas. Und es geht um Sprachen auch bei dem Pfingsttag. E no Pentecostes também se trata a respeito de língua, o idioma. Hier befähigt Gott die Menschen durch unterschiedliche Sprachen, die getrennt waren, E agora Deus aqui, ele capacita as pessoas que estavam separadas com línguas diferentes, dass sie einander verstehen konnten. que eles conseguiam se entender. Oder dass sie auch gemeinsam Gott loben konnten in Sprachen. E que eles conseguiam adorar juntos a Deus no mesmo idioma. Gott, ja, in verschiedenen Sprachen, aber Gott anzubeten in Einheit. Eles adoravam nas suas línguas diferentes, mas eles estavam unidos. Die haben Gott geloben und gepriesen in verschiedenen Sprachen und alle wussten und haben gehört, die loben und preisen Gott. Eles estavam ali louvando, adorando a Deus, mas todo mundo sabia quem eles estavam adorando. Und deswegen, die haben da auch sehr gestaunt geguckt, dass die Menschen, die keine andere Sprachen konnten, die konnten jetzt eine andere verständliche Sprache sprechen. E eles estavam admirados que tinha pessoas que não conseguiam entender outro idioma e já estavam entendendo. Was für ein Wunder! Jemand, der gar nicht eine andere Sprache sprechen konnte, jetzt plötzlich sprechen konnte. Imagina que milagre, a pessoa não sabia falar outro idioma e agora conseguia falar. Und deswegen, das war der Beginn auch von einer Einheit in Jesus Christus. E isso era o início, o princípio de uma união e uma unidade em Cristo. Was der Geist Gottes bewirkt. É o que o Espírito Santo causa.
Und die Ausgießung des Geistes, die geschah auch nicht unvorbereitet an diesem Tag. E o derramar do Espírito Santo também não foi sem preparativo nesse dia. Weil an diesem Tag, am Pfingsttag, wurde ja der Geist, wie das Wort Gottes sagt, ausgegossen über die Menschen. Porque nesse dia o Espírito Santo foi derramado sobre as pessoas. Und das war nicht irgendwie so plötzlich oder unvorbereitet. Não foi assim por acaso, sem preparo. Im Alten Testament war schon die Rede, dass es geschehen würde. No Velho Testamento já é falado que iria acontecer isso. Und Jesus hat auch gesagt, der Geist wird kommen, der Tröster und der Beistand. Jesus já havia falado também que ia vir o Consolador, aquele que iria ajudar. Also die Propheten eben haben auch gewartet, dass dieser Tag auch kommen würde. E os profetas estavam esperando por esse dia que iria vir, Dass Gott seinen Geist ausgießen würde, wie es in Joel zum Beispiel steht. que Deus iria derramar do seu espírito, como estava falando em Joel. Sie hatten Gewissheit, dass auch Gott eines Tages seinen Geist ausgießen würde über sein Volk. E eles tinham essa certeza que Deus um dia ia derramar o seu espírito sobre o seu povo. Und dieser Geistempfang, das war so eine innere Erneuerung des Gottesverständnisses. E esse receber do Espírito Santo foi uma nova conscientização do conhecimento de Deus. Und so waren die Jünger zusammen und die haben da gebetet und gewartet, wie Jesus gesagt hat. Então, assim, os discípulos estavam juntos e eles estavam esperando ali. Jesus war gerade aufgefahren zum Himmel, also 10 Tage waren gerade vorbei. Esperando porque Jesus tinha falado e Jesus já tinha, alguns dias antes, ido para o céu. Und er hat gesagt, wartet in Jerusalem, bevor ihr etwas anderes tut. E eles havia dito, Jesus, que era para eles esperarem em Jerusalém até vir o Espírito Santo. Weil ihr müsst ausgerüstet werden, damit ihr überhaupt was machen könnt in der Welt. Porque ele falou, vocês têm que ter o revestimento, senão vocês não vão conseguir fazer nada. Und dann kommt dieser Tag, 50 Tage nach Ostern. Daí vem esse dia, 50 dias depois da Páscoa. Wie ein Windgeräusch erfüllt das Haus. Como um vento que preencheu a casa. Und wie gespaltene Zungen kamen über die Jünger. E daí vieram línguas assim separadas sobre os discípulos. Und der Geist Gottes gab nach jedem ein, Sprachen, andere Sprachen zu sprechen. E o Espírito de Deus, ele começou a distribuir e deu a língua que era para cada um. Das könnt ihr alles lesen, Apostelgeschichte 1. Isso vocês podem ler tudo em Atos dos Apóstolos, capítulo 1. Und da sagt, sie wurden alle erfüllt mit dem Heiligen Geist. E ali diz ali que eles foram todos cheios do Espírito Santo. Und die erste Reaktion, als sie erfüllt worden waren mit dem Heiligen Geist, E a reação quando eles receberam esse preenchimento, esse enchimento do Espírito Santo foi dass sie erzählt haben, die großen Taten Gottes. que eles começaram a falar das grandes coisas de Deus. Der Geist Gottes, er bewegt Menschen, von den großen Taten Gottes zu erzählen. É o Espírito Santo de Deus que move as pessoas a falar das grandes coisas de Deus. Und die Menschen, die dann nach Jerusalem gekommen waren, die haben da auch plötzlich gesehen, was da alles passiert ist. E as pessoas que haviam vindo para Jerusalém, de repente estavam vendo tudo o que estava acontecendo. Und dann kennt ihr ja die Geschichte, dann kommt die Predigt von Petrus. Daí vocês conhecem a história quando vem a pregação de Pedro. 3000 Menschen bekehren sich. 3.000 pessoas se convertem. Und die werden getauft und die Gabe des Heiligen Geistes wurden sie auch damit erfüllt. E eles são batizados e são cheios do Espírito Santo, dos dons do Espírito Santo. Und an diesem Tag ist so vieles passiert.
E nesse dia aconteceram tantas coisas. Das war die Ausrüstung des Geistes für die Aufgabe schon für die Weltmission. E esse já era o revestimento do Espírito Santo para a missão mundial de evangelismo. Weil Jesus hat für seine Jünger gesagt, geht in alle Welt. Porque Jesus havia dito: vão a todo mundo. An diesem Pfingsttag ist der Start gekommen durch den Heiligen Geist, dass die Weltmission jetzt beginnt. É nesse dia de Pentecostes que aconteceu o início do movimento evangelístico mundial. Und auch immer wieder von den großen Taten Gottes zu erzählen. Que também fala das grandes coisas que Deus faz. Deswegen Lukas, der auch hier die Apostelgeschichte geschrieben hat, der lässt so einen Blick in die Gründungsstunde der christlichen Mission hinein. E Lucas, que escreveu Atos dos Apóstolos, ele deixa ver assim o início desse trabalho, desse movimento. Ja, wie Gott selbst durch seinen Geist den Weg des Evangeliums zu den Heiden einleitete. Como Deus preparou o caminho para os gentios através do Espírito Santo. Und so sind aus Menschen, Jünger Jesu Christi, Menschen, die vielleicht vorher Angst hatten, die sind jetzt mutige Menschen geworden. E assim, através do Espírito Santo, pessoas que às vezes eram tímidas se tornaram ousadas. Ja, sogar so mutig, dass viele von denen auch Märtyrer geworden sind. Eles se tornaram tão ousados que eles até viraram mártires. Also Märtyrer in dem Sinne, dass es sind Menschen, die Jesus Christus bekannt haben und deswegen auch gestorben sind. São mártires porque eles reconheceram Jesus e também por causa de Jesus eles morreram. Und die Apostel das ist so ein Zeichen von der Erfüllung des Heiligen Geistes, Jesus zu bekennen mit aller Mut in dieser Welt. E esse também é o sinal do Espírito Santo de reconhecer, de confessar Jesus em todo o mundo com ousadia. Jetzt werden sie losgelassen für die Nation von anderen Sprachen auch. E agora eles são liberados para outras nações com outros idiomas também. Das ist das, was an diesem Pfingsttag geschehen ist. Isso foi o que aconteceu nesse dia de Pentecostes. Und auch unter diese 3000 Leute, die getauft worden sind und erfüllt worden sind mit dem Heiligen Geist, E também entre esses 3.000 pessoas que foram batizados, que receberam o batismo do Espírito Santo, und das Wort sagt dann auch, täglich hat Gott hinzugetan. onde que a palavra também diz que diariamente iam acrescentando pessoas. Sicherlich, viele von denen, die sind ja wieder zurückgekehrt zu ihren Ländern in der Diaspora. E muitos deles voltaram depois para as suas terras. Die Weltmission begann auch da. E foi ali que começou a missão mundial. Was haben sie da alles erzählt? O que será que eles falaram tudo? Die haben alles erzählt, was sie erlebt haben und auch miterlebt, gesehen und miterlebt haben dort an diesem Pfingsttag und die Tage danach. E eles contaram o que eles experimentaram, o que eles viram naquele dia. Und so sicherlich auch, dass andere Menschen auch von dieser Botschaft dann gehört haben. E assim, com certeza, outras pessoas ouviram essa mensagem. Und dann geht es weiter. Es gibt eine Passage in der Apostelgeschichte 10, die wir jetzt nicht lesen brauchen. Existe também uma parte em Atos dos Apóstolos, capítulo 10, que não vamos Könnte ler das agora. zu Hause aufschlagen. Das ist also die Geschichte von dem Hauptmann Cornelius. Vocês podem ver a história sobre o centúrio Cornélius. Und da ist auch etwas Ähnliches passiert wie an diesem Pfingsttag. E ali também aconteceu algo parecido como nesse dia de Pentecostes. Ja, Cornelius war ja ein Mensch, der gottesfürchtig war. Porque Cornélius, ele era um homem temeroso a Deus. Und er hat sogar gespendet und Menschen geholfen. Ele ajudava as pessoas com as suas ofertas. Und er war ein Heide, er war kein Jude. Ele não era judeu, ele era um gentil.
Und jetzt kommt Gott und sendet einen Engel und spricht mit denen und sagt, hol Petrus, der da und da und da ist. E agora Deus vem a falar com ele através de um anjo, diz ali, vai buscar Pedro que está naquele lugar. Und zwei Leute von Cornelius gehen da und holen den Petrus zu Cornelius und da waren ganz viele Leute plötzlich versammelt in sein Haus. Daí duas pessoas vão lá buscar Pedro e trazem lá para Cornélios e tinha muitas pessoas agora na casa de Cornélios. Und Petrus auch noch sehr ängstlich, weil die Juden gar nicht hineingehen durften in ein Haus und zusammen essen mit denen. E ainda Paulo estava bem com medo, Petrus. Pedro estava com medo porque as pessoas não podiam entrar ainda naquela casa. Aber Gott hatte ja schon ihn vorbereitet mit einer Vision. Das könnt ihr alles lesen in Apostelgeschichte 10. Mas Deus já tinha avisado ou tinha preparado Cornélios com uma visão. Und was hat Petrus gemacht? E o que foi que Pedro fez? Er ist hineingegangen Ele entrou lá und Petrus hat wieder gepredigt. e daí ele pregou lá. Und während er noch gesprochen hat, Enquanto que Pedro estava falando ainda, fiel der Heilige Geist wie an diesem Pfingsttag. daí o Espírito Santo veio como no dia de Pentecostes. Da war so Parallele von Pfingsttag und jetzt bei Cornelius. Porque tinha a mesma coisa, um paralelo, como no dia de Pentecostes, na casa de Cornélios. Menschen waren versammelt. Tinha pessoas reunidas. Petrus hat gepredigt. Pedro pregou. Und auch in diesem Fall, der Heilige Geist fiel dann auf diese Menschen, die jetzt das Wort gehört haben. E o Espírito Santo encheu as pessoas que estavam escutando ali a palavra. Und in beide Fälle fingen die Menschen an, plötzlich in anderen Sprachen zu sprechen. E nos dois casos, nos dois locais, as pessoas de repente começaram a falar em outros idiomas, outras Und línguas. Petrus und die Juden, die mit ihm waren, die waren erschrocken, was da jetzt gerade passiert bei Cornelius. E Pedro e os outros estavam assustados. O que estava acontecendo na casa de Cornélios? Was? Die Heiden bekommen auch den Geist Gottes. Agora os gentios também estão ganhando o Espírito Santo. Weil eigentlich haben sie so in Stillen gedacht, damals auch noch. E naquela época eles até pensavam para si mesmos. Ja, die Jünger und alle, die jetzt Jesu Jünger geworden sind, Os discípulos e aqueles que se tornaram discípulos de Jesus waren alle Juden. eram todos judeus. Und die haben so in Stille gedacht, ja, bevor man Christ wird, muss man erst Jude werden, ja. Eles pensavam assim, antes de se tornar cristão, tu tem que ser judeu. Ja, erst musst du dich beschneiden lassen. E primeiro tu tem que te deixar circuncisar. Erst musst du auch Sachen nicht mehr essen und noch bestimmte Sachen einhalten. E tu não tem que comer certas coisas, tem que seguir certas regras. Wie können wir so schnell in Regeln verfallen und denken, Gott wird nur so handeln? Quantas vezes a gente cai em certas regras e pensando que Deus só pode agir desse jeito. Und Gott hatte was ganz anderes vor. E Deus, ele tinha um plano bem diferente. Er will auch die Menschen, die nicht Juden waren, erreichen. Ele também quer alcançar as pessoas que não eram judias ou judeus. Und Cornelius und seine Leute, die waren nicht bekehrt. Cornélios e seu pessoal não eram convertidos, Die waren gottesfürchtig. mas eles tinham temor de Deus. Und die waren an Gott interessiert. E eles estavam interessados em Deus. Die hatten Verlangen nach Gott. Eles tinham um desejo, um anseio por Deus. Das ist die beste Voraussetzung, dass Gott in ihrem Leben handeln kann. E essa condição, a melhor condição para Deus agir na sua vida. Jetzt kommt Petrus mit dem Evangelium, mit dem vollen Evangelium zu ein gottesfürchtiger Mann. E agora vem Pedro com um evangelho pleno, completo, para um homem que está temendo a Deus. Und die werden erfüllt mit dem Geist Gottes. E eles são cheios do Espírito de Deus. Und die werden getauft auf den Namen Jesu Christi.
E eles são batizados no nome de Jesus. Wir haben auch in unserer Gesellschaft Menschen, die gottesfürchtig sind, Na sociedade, nós também temos pessoas que temem a Deus, die sogar auch spenden und so hilfreich sind. que ajudam, que também dão ofertas. Aber die Frage ist, sind sie Jünger Jesu Christi? Mas a pergunta é: eles são discípulos de Jesus? Haben sie den Geist Gottes empfangen, indem man Jesus Christus nachfolgt? Será que eles receberam o Espírito de Deus seguindo a Jesus? Gott hätte ja sagen können, ach, das ist ja gut, dass Cornelius gottesfürchtig ist. Er kann bleiben, wie er ist. Quem foi que falou? Gott hätte sagen können, oh, ich bin zufrieden mit Cornelius. Deus poderia ter dito: eu estou satisfeito com Cornélios. Schon mal gut, dass er gottesfürchtig ist, dass er mich wahrnimmt. Já é bom que ele está notando que eu existo e que ele me teme. Er kann einfach so weiterleben, kein Problem. Ele pode continuar vivendo assim. Nein, Gott sind sogar ein Engel und macht das Ganze drumherum, dass das Wort Gottes jetzt kommt zu Cornelius. E Deus até organiza anjos para que a palavra de Deus chegue a Cornélios. Und es ist auch nicht genug, dass wir einfach gottesfürchtig sind. E não é o suficiente só temer a Deus. Ach, das ist schon mal gut, dass ich Gott wahrnehme, ich weiß, dass er da ist und dass ich gottesfürchtig bin. Já é uma boa condição, eu noto que Deus existe, e eu até ajudo assim onde que eu posso. Nein, Gott möchte, dass wir unser ganzes Leben geben für den, der uns sein ganzes Leben uns gegeben hat. Não, Deus quer que nós demos toda a nossa vida para aquele que deu toda a sua vida para nós. Und wenn wir unser ganzes Leben Gott geben, E quando nós damos toda a nossa vida para Ele, dann kommt er mit seinem Geschenk. daí Ele vem com presente. Wenn wir annehmen dieses Opfer, was Jesus für uns getan hat am Kreuz, Quando aceitamos o que Jesus fez, aquele sacrifício lá na cruz, dann kommt Gott und gießt seinen Geist aus über unser Leben, Gottes Geschenk. daí vem Deus e derrama do seu presente, que é o Espírito Santo. Eine Gabe Gottes für die Christusgläubigen. É dom de Deus para os que creem em Jesus. Wofür? Para quê? Wofür dieses Geschenk? Para que esse presente? Wofür diese Gabe, die an Jesus glauben? Para que esse presente, esse dom que dá para aqueles que creem em Jesus? Damit sie Gott groß machen. Para eles engrandecerem a Deus. Damit Menschen die großen Taten Gottes erzählen. Para que as pessoas falem das grandes obras de Deus. Und eins der großen Taten Gottes ist, E in den Handel in Jesus Christus. E uma das grandes obras de Deus é o que ele fez em Jesus. Eine große Tat Gottes, dass er seinen Sohn gesandt hat für diese Welt, die er so sehr geliebt hat. É uma grande obra de Deus que ele enviou o seu único filho para esse mundo. Das ist Gottes Geschenk an uns, die Ausgießung des Geistes in unser Leben. Esse é o presente de Deus, o Espírito Santo, derramar o Espírito Santo sobre as nossas vidas. Deswegen sind wir Menschen, die von den großen Taten erzählen. Por isso nós somos as pessoas que falam das grandes obras de Deus. Oder sprechen wir nicht mehr darüber? Ou a gente nem fala mais sobre isso. Sprechen wir nicht mehr über die großen Taten Gottes in diese Welt hinein? Será que nós não falamos mais das grandes coisas que Deus faz aqui na Terra? Wollen wir vielleicht nicht so auffällig sein? Será que a gente não quer, assim, se parecer? Für Gott war es kein Problem an diesem Pfingsttag, dass sie so auffallend waren, seine Jünger. Para Deus não foi problema de os discípulos dele aparecer no dia do Pentecostes. Es war kein Problem für Gott, dass sie so auffällig laut gesprochen und Gott gelobt und gepriesen haben in anderen Sprachen. Para Deus não foi problema nenhum que os discípulos estavam ali bem altos, louvando a ele em outros idiomas, com vários idiomas ou Und línguas. schön, dass sie Menschen neugierig sind.
E é maravilhoso que as pessoas são curiosas, né? Die schauen gleich hin, was passiert da? Eles já foram olhar o que está acontecendo ali. Wie ist es bei uns? Como é que está conosco? Mögen wir manchmal auch eher unauffällig sein als auffällig sein in dieser Welt? Será que a gente quer passar assim, normal, nem aparecer na sociedade? Gott hat uns seinen Geist gegeben, damit wir auffällig werden. Deus deu do seu Espírito para nós aparecermos, Sehr auffällig werden. para aparecermos muito. Auch wenn Leute sagen, wie an diesem Pfingstag, die sind verrückt, die sind besoffen, die wissen nicht, was sie reden. Mesmo se muitas pessoas dissem que é que nem aquele dia de Pentecostes, eles parecem meio doidos, eles não sabem o que eles estão falando. Das ist die Aufgabe, die wir immer noch haben in dieser Welt. Essa é a tarefa que nós ainda temos. Und wenn wir heute Jesus Christus angenommen haben in unser Leben, E se nós aceitamos Jesus na nossa vida, und wenn wir heute auch den Geist Gottes in unserem Leben erhalten haben, e se nós recebemos o Espírito de Deus na nossa vida, das ist, weil diese Weltmission damals beim Pfingsttag angefangen hat. é porque começou a missão mundial naquele dia do Und wir sind Pentecostes. dankbar. Wir sind dankbar für alle Jünger, die damals gegangen sind und von den großen Taten Gottes erzählt haben. Somos gratos por todos os discípulos que foram naquele dia falar das coisas grandes de Deus. Diese gute Botschaft hat uns erreicht. Essa boa nova nos alcançou. Wir Heiden, wir sind alle Heiden. Nós, gentios, nós somos todos gentios. Vielleicht gibt es auch einen Jude unter uns, ich weiß es nicht. Talvez nós tenhamos algum judeu no meio de nós, Aber wir sind die Nationen, die Heiden, die andere Sprachen gesprochen haben, wir wurden erreicht. nós somos os gentios que falavam as outra língua e nós fomos alcançados. So sehr hat Gott uns geliebt. Tanto Deus nos amou. Deswegen hat er seinen Sohn Jesus Christus gesandt. Por isso que ele enviou o seu filho Jesus. Und wir müssen nicht erst Jude werden, damit wir Jesu Christi Nachfolger werden. Nós não precisamos primeiro ser judeus para podermos ser seguidores de Jesus. Und das haben dann auch Petrus und Paulus, alle andere auch nachher gepredigt. E essa foi a pregação de Pedro e Paulo e os outros. Ja, das ist dann ein paar Gedanken über diesen Pfingstwochenende für uns. Então, esses foram os pensamentos sobre esse fim de semana de Pentecostes. Was können wir hier so mitnehmen? O que nós podemos levar junto? Dass wir uns auch immer wieder überprüfen, wenn ich den Geist Gottes habe in mein Leben, Que nós nos examinemos. Se eu tenho o Espírito Santo de Deus na minha vida, dann muss ich, Angst kann man haben, aber man überwindet seine Angst mit dem Geist Gottes. a gente pode talvez ter medo, mas a gente vai passar, a gente vai vencer esse medo com o Espírito de Deus. Mutige Menschen, das sind jetzt nicht Menschen, die keine Angst haben, Pessoas corajosas, ousadas, não são pessoas que não têm medo. sondern mutige Menschen sind Menschen, die ihre Angst überwinden und gehen. Então, essas pessoas ousadas, elas são pessoas que vencem, que sabem lidar com esse seu medo. Und das macht der Heilige Geist in unser Leben. E isso é a obra do Espírito Santo na nossa vida. Ein Geist der Stärke in unser Leben. É o espírito de força e poder na nossa vida. Auch wenn wir Angst oder unauffällig sein wollen, aber der Geist Gottes kommt und überwindet diese Angst, damit wir von den großen Taten Gottes erzählen können. Mesmo nós querendo ficar ali quietinho, né? Mas o Espírito Santo, ele nos move para nós deixarmos nosso medo de lado e proclamar as grandes coisas de Deus aqui na terra. Das wünsche ich uns auch, dass wir immer mehr auffällige Menschen werden in unserer Gesellschaft. É isso que eu desejo para nós, que nós sejamos pessoas que apareçam de Deus aqui na sociedade. Weil wir den Geist des Mutes bekommen haben, den Geist der Kraft. Porque nós recebemos o espírito da ousadia e da força. Kraft bedeutet Dynamit, Dynamis auf Griechisch. Ne?
A força, o significado de força em grego é dynamis. Wir haben einen Geist der Kraft, der Dynamis, wie Dynamit, dass wir gehen können. Nós recebemos a força de dynamis para nós podermos ir. Ja, und so können wir ein bisschen nachsehen über dieses Wort, während wir dann noch ein Lied, wie immer, auch von den großen Taten Gottes bestaunen und erzählen. Então, nós podemos refletir a respeito dessa palavra enquanto que nós vamos escutar mais um louvor a respeito das grandes obras de Deus. Deswegen, der Lobpreis und Anbetung hilft uns, von den großen Taten Gottes zu erzählen und Gott zu bestaunen. Por isso que o louvor e a adoração, ele ajuda-nos a nós falarmos das grandes coisas de Deus. Und keiner wird unseren Mund verbieten können. E ninguém vai poder fechar a nossa boca. Der Antichrist versucht den Gesang in der Gemeinde zu unterbrechen, unterbieten, aber bald ist das vorbei. Bald werden wir wieder singen können in der Gemeinde. O espírito contra Cristo está querendo nos proibir-nos de cantarmos, de adorarmos na igreja, mas isso logo vai passar. Aber hier können wir singen. Mas aqui nós podemos cantar. Zu Hause können wir singen. Em casa podemos cantar. Es ist nicht nur in der Gemeinde, sondern wir singen und erzählen von den großen Taten Gottes. Não é somente na igreja, mas nós falamos e cantamos das grandes obras de Deus. Amém. Ele é exaltado, Rei exaltado nos céus. Eu louvarei, Ele é exaltado para sempre, exaltado o seu nome. Ele é o Senhor, sua verdade vai sempre reinar. Terra e céus glorificam seu santo nome. Ele é exaltado, o Rei exaltado no céu. Ele é exaltado. Ele é exaltado, o Rei exaltado nos céus. Eu louvarei, Ele é exaltado para sempre, exaltado seu nome. Louvarei. Ele é o Senhor, sua verdade vai sempre reinar. Terra e céus glorificam seu santo nome. Ele é exaltado, o Rei exaltado no céu. He's exalted, the King is exalted on high. I will praise him. He's exalted forever. And I will praise his name. Du bist der Herr, der in Wahrheit regiert. Deiner Majestät alle Ehre gebührt. Du bist erhoben, für immer gehört dir der Thron. Du bist der Herr, der in Wahrheit regiert. Deiner Majestät alle Ehre gebührt. Du bist erhoben, für immer gehört dir der Thron.
Dankeschön. Lass uns beten. Ja, Gott, du sollst hoch erhoben sein für alle Zeit. Senhor, tu é para ser exaltado o tempo todo. Du bist erhoben, Herr. Tu és exaltado. Danke für alles das, was du getan hast, für deine großen Taten. Obrigado por todas as tuas grandes obras. Danke, dass du deinen Geist gegeben hast, der uns von unseren Fehlwegen, von unseren Sünden überführt. Obrigado porque tu deste do teu Espírito Santo para nos convencer de nossos pecados. Danke, dass wir einen Helfer haben. Obrigado porque nós temos um ajudador, Danke, dass wir einen Tröster haben. porque nós temos um consolador. Danke, dass du uns einen Geist der Kraft gegeben hast und nicht einen Geist der Angst. Obrigado porque nos deste um espírito de força e não de medo. Gott, danke, dass du uns auch mit eingeschlossen hast, uns mit berufen hast, diese gute Botschaft auszurufen in diese Welt. Obrigado porque tu também nos incluístes para nós proclamarmos essa boa nova no mundo. Danke, dass wir zu dir kommen konnten und dass du uns dann befähigst, dieses auch zu tun. Obrigado porque nós podemos chegar até ti e tu capacitas isso. Und dass du uns auch da nicht alleine lässt. E tu não nos deixas sozinho. Danke für deinen Plan, für deinen Heilsplan mit der Menschheit, Herr. Obrigado pelo teu plano de salvação com a humanidade. Danke, dass du uns immer nah bist, auch in schwierigen Zeiten, Herr. Obrigado porque tu estás junto conosco sempre quando nós temos momentos difíceis. Danke, dass du uns auch durchträgst, Herr. Obrigado porque tu nos sustenta ali. Und wir beten, dass diese Weltmission, die damals angefangen hat, dass sie weiterhin ausgebreitet wird in unserer Welt. E pedimos que essa missão que começou lá naquela época para o mundo inteiro, que seja expandido até todo mundo. Dass alle Menschen, Völker und Nationen deine gute Botschaft empfangen. Que todos os povos, línguas e nações possam te reconhecer. Und dass Tausende und Millionen von Menschen auch dieses Pfingstereignis erleben in ihrem Leben. E que milhares de pessoas possam experimentar esse acontecimento de Pentecostes em suas vidas. Wir beten für Errettung in deinem Namen, Jesu Christi. E oramos por salvação em teu nome, Jesus. Wie dein Wort uns erreicht hat, so beten wir, dass dein Wort so viele Menschen noch erreichen. Como a tua palavra nos alcançou, oramos para que muitas pessoas sejam alcançadas através da tua palavra. Wir danken dir für diese Stunde, Herr. Obrigado, Senhor, por esse momento. Wir danken dir für dein Wort. Obrigado pela tua palavra. Wir danken dir für deine Liebe. Obrigado pelo teu amor. Und wir erheben deinen Namen. E exaltamos o teu nome. In den Namen Jesus Christus danken wir dir. Em nome de Jesus, nós te agradecemos. Amen. Amém. Amen. Ja, Amen. so werden wir langsam den YouTube dann beenden hier. Então, nós vamos finalizar com o YouTube agora. Und dann können wir auch noch ein paar Minuten hier bleiben, damit wir uns gegenseitig begrüßen können, wer das auch tun möchte. Podemos ainda permanecer um pouquinho aqui para nós nos saudarmos aqui, quem gostaria. Und zu sehen auch, von wo wir auch alle kommen und uns da auch so wahrnehmen. E de ver de onde que nós todos estamos participando, para podermos nos cumprimentar. Ja, ich gucke mal hier, wie man das ausmacht, Livestream anhalten. So, gut.